Сӗт, турӑх, йогурт, хӑйма, тӑпӑрчӑ. «Ядринмолоко» заводра 35 ытла тӗрлӗ продукци туса кӑлараҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те, ытти тӑрӑхрисем те вӗсене тутанса курнӑ ӗнтӗ, юратса туянаҫҫӗ. Кунти юр-вар тутипе те, пахалӑхӗпе те уйрӑлса тӑрать. «Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем» куравра Етӗрнери сӗт-ҫу завочӗ яланах мӗн те пулин ҫӗннипе тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Хальхинче те ҫаплах пулчӗ. 920 ытла килограмм тӑпӑрчӑ илсе килсе Раҫҫейри рекордсен Гиннес кӗнекине кӗме пултарчӗ предприяти. Кунта ӗҫлекенсемшӗн ҫеҫ мар, курава пухӑннисемшӗн те пысӑк парне пулчӗ ку. Пуҫтарӑннисем ӑна тутанса пахалама пултарчӗҫ-ҫке. Ядринмолокоран туянатпӑр творог, молоко, кефир. Пурте вӗсен питӗ ҫиме тутлӑ, лайӑх, килӗшет пире. Паян выставкӑра рекорд лартӑшусем, вӗсене тав пути малалла ҫав пек пысӑк ҫитӗнӳсем сӗнетпӗр вӗсене. Ку меллӗ те пӗчӗк хутаҫа тултарнӑ тӑпӑрча халӗ кашниех тутанса пӑхма пултарать. Ӑна лавккасенче сутма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ачасемшӗн те, аслӑ ӳсӗмрисемшӗн те усӑллӑ пулӗ вӑл. Сӑмах май, «Ядринмолоко» республикӑри чи пысӑк сӗт-ҫу тирпейлекен заводсен йышне кӗрет. Предприяти ҫулсерен пысӑк утӑмсем туни савӑнтарать. Кунта ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ. Пӗтӗмпех автоматизациленӗрен апат-ҫимӗҫе ҫын алли лекмест, хатӗр продукцие ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ вӗсем. Ӗҫре паха чӗртаварпа кӑна усӑ кураҫҫӗ. Ҫакна халӑх тавара хаваспа туянни те, тӗрлӗ конкурссенче мала тухни те ҫирӗплетет.